Johan a lian 19, a neu 28 panin ah 27na hong sim ning. Tua khit ciangin Jesu in, tu-in na khempeuh kizo khinta hi cih thei a, Lai Siangtho a tangtun nadingin ka dang a tak hi, a ci hi. Tu-in tua munah lenggah tuithuk a dima om beel khat a kitung hi. Amaute in lenggah tuithuk sungah puan diahin pukna ciangtawn dawhnah a suan khit uh ciangin a kamah a tah uh hi. Lenggah tuithuk Jesu a piak khit uh ciangin amah in kizo zo hi ci-in a lu puksukin a hu tawpna a sangkhia hi. Tua ni-in kigin ni hi a, a zing ciang pen a thupi diak Sabbath ni ahi hi. Sabbath ni-in singlamteh tungah misiluangte kikoih thei lo ahih manin a khete uh kikuaitanin misiluangte a kilakkhiat nadingin Judah mite in Pilat kiangah a ngen uh hi. Tua ciangin galkapte hong pai-in Jesu tawh a kikhaikhawm a masa penpa khe a suktan khit uh ciangin a dang khatpa a zong a sutan uh hi. Ahi hangin Jesu kiang a tun uh ciangin amah na si khin zo ahih manin a khe a sutan nawn kei uh hi. Ahi hangin galkapte khat in teipi tawh a pangpi a dawt leh thakhatin sisan le tui a luangkhia hi. Note in tua thu na up theih nadingun a mu mipa in a muh bangin teci pang ahih manin ama teci panna a man hi cih amah in a thei hi. Bang hiam cihleh a khuh khat zong kitan lo ding hi ci-in Lai Siangtho sungah a kigelhsa thu a tangtun nadingin hih thute a piang ahi hi. Lai Siangtho mundang khatah zong amaute in a dawt uh mipa a en ding uh hi ci-in a kigelh hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topa in thupha hong pia hen. Hih tengah Jesu Khrist pen singlamteh tungah nang le kei mawhna tangin a kibawlsiat dikdek khit ciangin singlamteh tungah amah kikhai a, tua a kikhaina munah siktukilh tawh kikilhin, a khutte kikilhin, a khete kikilh hi a, tua tak ciangin a neu 28na ah bang ci hiam cihleh, tua ciangin Jesu in tu-in na khempeuh kizo khinta hi cih thei a, Lai Siangtho a tangtun nadingin ka dang a tak hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topa in thupha hong pia hen. Jesu Khrist in ah ka dang a tak hi a cih pen Lai Siangtho a tangtun nadinga a ci hi a, thukhatin gen lehang, nang le kei mawhna tangin ah a nuntakna buppi hong pia-in, nang le kei i thuak ding satna a thuakna hangin, nang le kei thuak ding singlamteh tungah kikhaina a thuakna hangin ah a pumpi gimin tawlin a dangtakna a genna hi a, tua bek tham loin ah thukhat ah gen leuleu lehang a kha dangtakna zong a genna ahi hi. Hih ka dangtak hi ci-in ah Jesu in ah singlamteh tung panin ah a kikoh tak ciangin a physical thirst le a spiritual thirst kici-in ah a pumpi dangtakna le a kha dangtakna a gennopna hi-in, Lai Siangtho a tangtun nading cih Topa kammal in gen a, tua Lai Siangtho pen Late nambat 22 tang 15na hi-in, tua tengah bang ci hiam cihleh, ka thahatna in leibel them bangin keucip a, ka lei in ka dangah belhcip hi. Nangmah in sihna leivui-ah nong tungsak hi. Late nambat 69:21 ah, amaute in ka nek dingin tuikha hong pia uh a, ka dawn dingin tuithuk hong pia uh hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topa in thupha hong pia hen. Nang le kei adingin a nuntakna buppi kiphaltakin hong piakna hangin a thuakna lian lua mahmah ahih manin a leite toncip ta, gim lua, tawl lua ahih manin ka dangtak hi, ci-in ah Jesu singlamteh tung panin a kiko velvel hi. Bang hang hiam cihleh, nang thuak ding tangteng khempeuh hong thuaksak ahih manin, nang thuak ding tangin pampaihna, simmawhna, bawlsiatna, satnate hong thuaksak a, tua bek tham loin singlamteh tungah nai 3 sung bang kikhaina hong thuaksakin, tua hangin gimlua tawllua in a lei nangawn keucip ahih manin, toncip ahih manin ka dang a tak hi, a ci ahi hi. Tua pen a leitung thu a dangtakna, a pumpi dangtakna a genna hi-in, a kha thu a dangtakna leuleu ah bangci hiam cih leh Late 42-na, tang 1 panin ah tang 2-na ah, sakhi in luitui luang sialsiah lunggulh bangin ka hinna in nang hong lunggulh hi, Pasian aw. Ka hinna in Pasian, a nungta Pasian a lunggulh hi. Cik ciangin Pasian mai-ah pai-in kilak ding ka hi hiam? Hih munah i theih dingin Jesu Khrist pen a pumpi dangtakin nang le kei hong thuak, nang le kei a ding hong thuaksak pen, ei tangin ah hong dinsak pen gimlua tawllua a baih hi lo hi. Awl ziau in ah amah a si hi loin, bawlsiatna, leitungah bawlsiatna a sang pen ahi singlamteh tungah kikhaina hong thuaksak a, a pumpi a ciatsa dangtak hi. Tua mah bangin ah a kha zong dangtakin Late 42, tang 1 pan tang 2-na ah, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin Topa nang kong lunggulh hi, nang kong dangtak hi, a ci hi. A pa a dangtak ahi hi. Ka hinna a cih ciangin ka kha in na hong dangtak lua hi. Jesu Khrist in ah singlamteh tungah ka dangtak hi a cihna in a mawk cih hi loin, nang le kei dangtakna a phatsak nading zong ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, na nge leh na dang a tak hiam? Na dang a tak leh zong bang dangtak na hiam? Ka nuntakna keu lua, ka kha nuntakna keu lua khawng i ci kha hiam? Ahih kei leh a keu lam nangawn thei loin i om kha hiam? Tuni-in ah nu le pa, u le naute, na dangtak ngeingei leh nuntakna a tui Jesu in nei hi. Halleluiah. Tua Jesu Khrist na dangtak ngeingei leh nuntakna tui aman nei hi. Samaria numeinu tawh Lungdamna Johan a lian 4-na a kimuhna ah Jesu in ah Samaria numeinu kiangah tui ngen a, tua Samaria numeinu in ah bangci in ah nang tui tawi nadingin ah phelkhai lah nei lo ci-in ah a cih tak ciangin, nang kianga tui hong ngenpa thei lecin ama kiangah tui na ngen zaw ding a, aman nuntakna tui hong pia ding hi, ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin Lungdamna Johan a lian 4 a neu 14-na bang ci hiam cih leh, ahi hangin ken ka piak tui a dawn mi peuhmah a dangtak ngei nawn kei ding hi. Khatvei hong sim lai ning. Ahi hangin ken ka piak tui a dawn mi peuhmah in a dangtak ngei nawn kei ding hi. Ka piak tui in tua mi sungah tuikhuk suak ding a, tua tuikhuk panin nuntak tawntungna tui a phawl ding hi. I simkhiat Topa kammal tan kiuciat Topa'n thupha hong pia hen. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, ka nuntakna, ka kha nuntakna keu lua, ka dangtak hi na cih leh nuntakna tui Jesu in nei hi. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 35 panin a 36-na ah, kei hong um mi peuhmah a dangtak ngei nawn kei ding hi. Halleluiah. Hih nuntakna tui a gen pen nuntakna pia thei kha thu ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, nang bang dangtak na hiam? Na dang a tak hiam? Na dang a tak le bang dangtak na hiam? Leitunga thu le la dangtak na hiam? Ahih kei leh na kha adingin Topa na dangtak hiam? Tua tawntung nuntakna hong pia thei kha na dang a tak hiam? Johan 7na, lian 7na, a neu 37, 38na ah, Paisan pawi sunga ni thupi pen ni ahi pawi ven ding ni-in Jesu dingto a, mi khatpeuh a dang a tak leh ka kiangah hong pai-in tui hong dawn ta hen. Lai Siangtho a gen mah bangin kei hong um mi sung panin nuntakna guntui a luangkhia ding hi, ci-in a kiko hi. Halleluiah. Jesu nuntakna tui nei hi. Tua Jesu neih nuntakna tui na dangtak hiam? Ahih kei leh dangtakna mel nei loin i om kha hiam? Samaria numeinu kiangah amah le amah a kipulak tak ciangin, kei pen Messiah ka hi a cih tak ciangin Samaria numeinu nuntakna kikhel hi. Halleluiah. Tua Samaria numeinu in ah nuntakna tui Jesu kiang panin dawn hi. Dawn cih ciangin i tui dawn dan a dawn hi lo a, upna tawh ahi hi. Jesu Khrist a honpa a gumpa in ah sangin um hi. Mangmuhna a lian 22, 17na bang ci hiam cih leh, Kha le monu in zong hong pai ta in a ci uh hi. A za mi in zong hong pai ta in ci ta hen. A dangtak mi hong pai ta hen, hong pai henla, a dawn nuam mi in nuntakna tui man pia loin hong dawn ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah Jesu Khrist hong piak ding nuntakna tui pen amah a nuntakna mah tawh lei ahih manin man piak kul lo hi. Halleluiah. Singlamteh tungah amah mah in ah ka dangtak hi ci-in ah a nuntakna buppi in nang le kei adingin hong pia ahih manin man piak kul loin a um mite tungah tawntung nuntakna a khawnkhongin pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua tawntung nuntakna tui a khawnkhongin Jesu Khrist in ah amah i nuntakna ngiat tawh man a piak tua tawntung nuntakna i ngah khin mah hiam? Jesu Khrist in ah nang adingin ah honpa ahi khin mah hiam? Nu le pa, u le naute, Topa in ah kum tampi hong damsak leh Good Friday service pen kum simin khatvei ta i dawn ding a, Good Friday service pen kum khatin khatvei ta i nei ding a. Ahi zongin tua Good Friday hong piankhiatna ahi Jesu Khrist na honpa na gumpa na san kei leh na dawnna thaman om lo ding hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Jesu Khrist tua nuntakna tui, tawntung nuntakna tui hong piapa, singlamteh tungah thaman hong piaksakpa na neih kei leh Good Friday service i dawnna in man om lo hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, pawlpi mite, i dangtakna in kha dangtakna hi ta henla, tawntung nuntakna tui dangtakin Jesu Khrist kiangah dawn ding hi hang. Amah in ah man ngen loin hong pia ding hi. A khawnkhong hi. Ei hanciam zawhna tawh zong kingah lo hi. Ei thalawh zawhna tawh zong kingah lo hi, khawnkhong ahih manin. A um mite tungah nuntakna tui pia a dangtak kik ngei nawn lo ding hi, ci-in Topa kammal in gen hi. Tua bek tham loin tua tui pen amau sung panin ah guntui in ah luangkhia ding hi ci lai zen hi. Halleluiah. Tua nuntakna tui nang dawn in ah, nang Jesu Khrist um lecin Kha Siangtho nang sungah hong teng ding a, Kha Siangtho tenna biakinnpi na suak ding a, tua ciangin nuntakna guntui nang kiang panin luangkhia mite a ding thupha hi ding hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A neu 29na ah, tu-in tua munah lenggah thuk a dima om beel khat a kitung hi. Amaute in lenggah tui thuk sungah puandiahin pukna ciang dawnah a suan khit uh ciangin a kamah a tah uh hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topa'n thupha hong pia hen. Hih tengah bang hangin ah tua puk, sorry, tua pukna ciang dawn zang sese hi tam? Ciang khat peuhpeuh, ciangkang khat peuhpeuh, singhiang khat peuhpeuh zangin ah Jesu, tua diahin, tui diahin tua tengah henin tua lenggah thuk pen bang hangin ah Jesu i kamah tahto lo a, bang hangin ah pukna ciang zang sese hiam? Hih zong pen Topa kammal a tangtun nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh, Paikhiatna lian 12 i sim leh, Israel mite Egypt gamah sal a tanna uh panin, sila ahihna uh panin ah, Topa Pasian in ah a hotkhiat, tua Yahweh in ah a hotkhiat ding tak ciangin Israel-te tungah thu pia a, kawk bang lo, sit bang lo, nin bang lo, kum khat a pha tuu ahih kei leh keel na ngo ding uh a, na uh i innkuan zui in ah inn sungah na ne ding uh hi. Tua bek tham lo in ah, Paikhiatna lian 12, 12, 22, 23na bang ci hiam cih leh, note in pukna lom khat la-in kuang sunga om sisan sungah dia unla, tua kuang sunga om sisan pawlkhat kongkhak mung nihte tung le bangzawl tungah tat un. Zingsang mateng inn kong panin kuamah na pusuak kei ding uh hi. Bang hiam cih leh Egypt mite that dingin Topa hong pai ding a, kongkhak mungte le bangzawl tunga sisan a muh ciangin Topa in tua kongkhak paisan ding hi. Tua ciangin hong that dingin a susiapa note inn sungah hong lutsak kei ding hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topa'n thupha hong pia hen. Hih munah tua kongkhak mung nihte le bangzawlte ah tua a goh tuuno sisan, a sit bang lo, a kawk bang lo, nin bang lo, a siangtho tua tuuno sisan dia-in tua kongkhak mungte ah nihte ah tatin, tua ciangin ah bangzawl ah tat dingin ah, hih munah ciangkang dang na zang loin pukna ciang mah na zang hi. Hih a gen nop in ah bang hiam cih leh, tua thuciam lui a Paisan Pawi tuuno a kingoh mah bangin, tu-in Jesu Khrist pen nang le kei a dingin ah Paisan Pawi tuuno hi a cihna ahi hi. Halleluiah. Thu khat in gen leng, tua Jesu Khrist pen leitung mite mawhna a puakhia Pasian tuuno taktak hi ci-in ah a lahna ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Ciangkang dang zang loin pukna ciang dawn, ciang tawn a zat sese pen Jesu Khrist in ah singlamteh tungah a kigo Pasian tuuno ahihna hong lahna ahi hi. Na mawhna, i mawhna a mai nadingin, mawhna sila i hihna panin, mawhna sal panin ah i suahtak nadingin ah a kigo pen ganhing sisan hi kei, Pasian tuuno Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Ganhing kigo kei, singlamteh tungah a si-in Pasian tuuno Jesu Khrist ahi hi. Israel mite Egypt leitangah a saltanna uh panin Kanaan gam nuam thuciamna, promised land ah a tun nadingin Paisan pawi tuuno kigo a, nang le kei zong tawntung nuntakna i ngah nadingin, a um mite in tawntung nuntakna i ngah nadingin singlamteh tungah Pasian tuuno hong kigo hi. A telsiam Topa'n thupha pia hen. Tua Pasian tuuno in kawk bang loin, nin bang loin, sit bang loin, mawhna nangawn thei kha lo hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Jesu Khrist in ah na mawhna a puakhia Pasian tuuno ahih lam a phawk kim dingin Topa'n thupha pia hen. A neu 30na ah, lenggah tuithuk Jesu a piak khit uh ciangin, amah in, "Kizo zo hi," ci-in a lu puksukin a hutawpna a sangkhia hi. Kizo zo hi. A Manglai in ah, "It is finished," hi a. Hih pen a Greek lai in ah tetelestai kici-in, khiatna khat bek nei loin khiatna li bang nei hi. Tua Jesu Khrist in ah singlamteh tungah a Mangpau in, "It is finished," ci loin, "Tetelestai," ci hi. Tua pen Greek pau, Greek lai hi-in, a deihna khatna ah, nasem mi khat in ah a boss pa in ah tavuan a piak sep dinga a piak tua a zawh ciangin, a topa tungah report a piak ciangin, "Sep dinga nong piak nasep zo khinta ing," ci-in ah report a piak ciangin ah, "Tetelestai," ci hi. Tua mah bangin ah Jesu Khrist pen leitungah mihing in ah hong piang a, Pasianpi mihing in ah kiniamkhiat takin ah hong piang a, mihing pumpi mah hong pua in, mihing lungsim mah hong neih pen, singlamteh tungah mawhnei mite tangin ah mawhna thaman a pia dingin hong pai ahih manin, a mission pen tua ahih manin, singlamteh tungah aman, "Tetelestai, Pa aw, sep dinga nong piak nasep zo khin ing," a ci ahi hi. Halleluiah. Thu khatin gen lehang, Piancilna a lian 3, a neu 15na a Topa kammal pen singlamteh tungah tangtung khinta hi. Jesu Khrist in ah Satan i vangliatna khempeuh singlamteh tungah zo khinta hi. Tetelestai ci-in ah a cihna, a deihna in, "Sep dinga nong piak nasep ka zo zo hi," khatna a deihna tua hi. Jesu Khrist in ah singlamteh tungah a nuntakna, a husan tawpna a sankhiat ding ciangin ah, "Tetelestai, Pa aw, sep dinga nong piak nasep ka zo zo hi," a ci ahi hi. Nihna ah, mawhna hanga a kigo tuutal ahi zongin, keel ahi zongin, bawngno ahi zongin ah a kigawh ding ciangin, siampipa in ah, "Hih tuu pen kawkbang maw, kawkbang lo, siangtho maw, siangtho lo, nin maw, sitbang maw, bang lo," ci-in ah hoihtakin sitset a, a sit khit tak ciangin ah, siangtho, a pumpi, a mit khawng hem cih bang om loin ah a siangtho sitset leh, tua ciangin ah zong tetelestai kammal kizang hi. Tua mah bangin Jesu Khrist pen singlamteh tungah a kigo tuuno ahih manin kawkbang loin siangtho sitset in ah mawhna thei het loin nang le kei mawhna tangin ah a kigo ahi hi. Telsiam Topa'n thupha pia hen. Peter masa a lian 1 a neu 18, 19na ah, na pu na pate uh tung panin na luahsuk uh kimanna a nei lo gamtatna panin a kisia thei kham le ngun tawh note a hong kitankhia ahi kei hi. Ahi zongin a kawk bang lo, a nin bang lo tuuno sisan tawh a kibang Khazih sisan manpha tawh hong kitankhia hi cih na thei uh hi. Halleluiah. Singlamteh tungah a kigo Jesu Khrist in ah kawk bang lo, nin bang loin nang le kei mawhna panin ah hong tankhia in a sisan manpha hong bua hi. Tua Jesu Khrist na Honpa ahi mah hiam? Tua Jesu Khrist na Topa ahi mah hiam? Nang tangah a kigo, nang mawhmai nadingin ah a kigo, nang siangtho nadingin ah a kigo Jesu Khrist in na Topa, na Honpa, na Kumpipa ahi mah hiam? Mawhna hangin tuuno a kigawh ding tak ciangin a sit bang lo, a kawk bang lo kisam a, siampipa in limtakin sit sitsetin a kawk bang loh ciangin kawk bang kei hi ci-in ah pulak a tua ciangin kigo pan hi. Singlamteh tungah Good Fridays ci-in ah biakpiakna i bawl theihna a hang Jesu Khrist kawk bang loin, nin bang lo, sit bang het loin singlamteh tungah nang le kei tangin ah kigo ahih manin, nang le kei tangin ah si ahih manin a kibawl thei hi a. Tua i bawlna a hangpa i nei mah hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Good Friday i bawlna a hang, a reason, a purpose, tua Jesu Khrist, tua Pasian tuuno i nuntakna i nei mah hiam? Thumna ah, "It is finished" cih tak ciangin, gentehna in ah laibu gelh khat in ah, amah in ah a ngaihsutna ah a laibu gelh zia ding om in, a patna panin ah a tawp dong hoih takin a gelh theih sitset ciangin ah, "It is finished," a man ciangin ah ci-in. Tua mah bangin ah Pasian in zong gupkhiatna tangthu pen hong gelh tak ciangin, singlamteh tungah Jesu in ah a nuntakna hong piak ciangin ah, "It is finished" ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Singlamteh tungah Jesu Khrist in mawhna thaman ei a dingin hong piaksak tak ciangin, gupkhiatna tangthu Pasian in ah amah history ah a gelh tak ciangin ah, tua redemption purpose pen, tua hotkhiatna, gupkhiatna i deihna bulpi pen kicing ahi hi. Lina le, lina ah ka thangah mahmah le Topa hong lawnna diak hi in. Hih tetelestai cih pen sumbawlna, sumbawlte in ah nakpi takin ah zang pha deuh uh a, a deihna zong thuk deuh in ah, sumbawlte in ah hih tetelestai cih a cih tak un ah, a zat tak uh ciangin, the debt is paid in full. A deihna in bang, leiba khempeuh kiloh zo hi cihna hi. Tetelestai, leiba khempeuh kiloh zo. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Jesu Khrist in ah a nuntakna buppi pia in ah singlamteh tungah hong sihna pen nang le kei mawhna leiba khempeuh a loh ahi hi. Halleluiah. Leiba khempeuh loh ahih manin, it is finished, tetelestai. Nang le kei mawhna leiba khempeuh Jesu Khrist in ah singlamteh tungah loh khin zo hi. Kizo zo hi. Your debt is paid in full. Na mawhna leiba khempeuh Jesu in singlamteh tungah loh khin zo hi. Tua Jesu Khrist a loh khit zawh na mawhna leiba lungdam takin ah Topa lungdam ei, ci-in upna tawh a sangkim ding Topa in thupha hong pia hen. Jesus pay your debt in full. Jesu in ah na mawhna leiba khempeuh a vekpi in khat zong sit lo in ah pia khin zo hi. Tua ahih manin nang piak ding kisam lo hi. Nang thalawh theih zong hi lo hi. Hehpihna hangin upna tawh hotkhiatna kingah bek hi. Ei thalawhna tawh, sangnaupang khat in ah a siapa kiangah dong in ah, hotkhiatna ka ngah nadingin ah bang hih ding ka hiam, a cih tak ciangin a siapa in ah, it is too late. Zekai lua, zekai lua teh, cih tawh dawngin. Tua tak ciangin ah a sangnaupangpa zong va ciah in, tua zekai lua teh a cih pen, it is too late cih kammal pen lungngaingai in a phi ding ngah thei lo ahih manin a siapa kiang hong pai kik in, Sia aw, it is too late nong cih pen, zekai lua ta teh nong cih pen a bang dan hiam? Tua leh ken hotkhiatna ngah thei nawn lo ding maw, a cih tak ciangin, hi lo hi. Nang i sep theih bangmah om lo a, Jesu Khrist in ah singlamteh tungah na mawhna leiba khempeuh pia khin zo hi, ci hi. Halleluiah. Nang i sep ding pen umin na san ding bek hi, ci-in ah a siapa in khup hi. Tua mah bangin nu le pa, u le naute, ei sepzawhna hang tawh, ei hoihna hang tawh i mawhna leiba ei loh zawh ding hi lo a, Jesu Khrist in ah singlamteh tungah i mawhna leiba khempeuh hong loh khin, hong lohsak khin ahih manin, kizo zo hi, tetelestai, ci-in ah hong lohsak khin ahih manin, tua hong lohsak khinna umin i san ding hi ziau hi. Halleluiah. Ei sep ding tua hi. Umin i san ding hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, tuutal sisan, keel sisan tenah, bawngtal sisan tenah i mawhnate lakhia thei lo hi. I mawhnate maisak zo lo hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist khatvei a kipiakna tawh tawntungin kimangpai suak ding mawhmaina, mawhna thaman, sihna nang le kei a dingin ah i mawhna leiba khempeuh hong lohsak khin zo ahih manin, amah um mite a dingin ah tawntungin ah kimangpai suak hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin Jesu Khrist sih kikkik kul lo a, tuutal keeltal site zong buak kul nawn loin, khatvei Jesu Khrist singlamteh tungah Pasian tuuno in hong kigawhna in i mawhna khempeuh, mawhna leiba khempeuh Jesu in pia khin zo hi. Tua pen tawntunga kimang ahi hi. Tua ahih manin tua i mawhmaina, Jesu in hong piaksak khitnate phawkin umin lawptakin ah i san ding a kisam hi ziau hi. I san ding, i up ding ei lam panin a kisam hi. Umin na sang lecin, Jesu Khrist in ah singlamteh tungah kizo zo hi a cih pen ka mawhna leiba khempeuh hong piaksak khin hi ci-in ah umin na sang lecin, nang a dingin ah Good Friday biakpiakna na piakna man nei ding hi. Halleluiah. Manpha ding hi. Hebrew a lian 10 a neu 10na ah, tua bang deihna hangin Jesu Khazih in a kimang tawntung dingin ama pumpi khatvei a kipiakna tawh eite a hong siangthosak hi. Tetelestai. Khatvei bekbek singlamteh tungah Jesu Khrist A sihna in a um mite adingin ah diktatna hi a, a um mite adingin ah siangthona hi a, a um mite adingin ah tawntung nuntakna ngahna ahi hi. Hebru a lian 9, 26, 28na ah a vektangin hong sim kei ningin, ka highlight deuh pen hong sim ningin. Tua ahih manin Khazih in mi tampite mawhnate a puakhia dingin khatvei a kipia khin zo hi. Tuma kum 2000 lai-in Jesu Khrist khatvei mi tampite mawhna a mai nadingin kipia khin ahih manin kipiak kik kul nawn lo a, a um mite adingin ah tawntung nuntakna ahi hi. A neu 34, 35na ah, ahi hangin galkapte khat in teipi tawh a pang a dawt leh thakhat in sisan le tui a luangkhia hi. Note in tua thu na up theih nadingun a mu mipa in a muh bangin teci pang ahih manin ama teci panna a man hi ci amah in a thei hi. I simkhiat Topa kammal tan kipcia Topa in thupha pia hen. Hih tengah Judah mite ngeina ah misi luang pen Sabbath ni a omsuak dingin ah ngeina hi lo ahih manin ah Pilat kiangah amau va pai-in tua singlamteh tungah a kikhai Jesu hileh a vei a tak, a taka te hi taleh a khe koih tansakin ah a sih mengmeng ding uh, a vui mengmeng ding uh tua ni nga ni deih ahih manin tua pen Pilat in a phal tak ciangin galkapte hong pai-in ah a tuah masak pen pa uh a khe koih tansak hi. Tua ciangin ah a khatpa zong koih tansak leuleu hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist ahih leh amah in ah a hu tawpna sang khin, a hu tawpna sang khin amah si khin ahih manin a sih khit lam a theih tak uh ciangin a khe koih tansak lo a, tua zong pen Topa kammal a tangtunna mah hi. Ahi zongin ah galkap mangte, galkapte khat in ah a pangpi tei tawh dawt toh leh thakhat in ah tui le sisan luangkhia hi. Hih tengah i theih dingin ah lungdamna Johan, nungzui Johan in a gelh laitakin mi pawlkhat upna man lo pawlkhat omin, sandan man lo pawlkhat omin, Jesu Khrist pen mihing taktak hi kei, mihing pumpi taktak nei kei cih upna hong om ahih manin sisan le tui luangkhia cih kammal a gelh sesena pen Jesu Khrist in ah, Johan in ah Jesu Khrist in ah mihing pumpi mah nei taktak hi ci-in ah a teci panna ahi hi. A telsiam Topa in thupha pia hen. Bang hiam cih leh tua hun sung tengin ah upna man lo hong omin Jesu in ah pumpi taktak nei kei, mihing pumpi taktak, mihing taktak zong hi kei ci upna hong om ahih manin tuate tungah Jesu Khrist pen Pasian Tapa hi-in leitungah mihing taktak in ah hong pai a, mihing pumpi taktak a neihna teci a lahna in galkap mangpa in ah, galkapte lakah khat in a pangpi a dawt tak ciangin thakhat in sisan le tui luangkhia hi ci-in ah teci, Jesu Khrist in ah pumpi taktak, mihing taktak ahihna teci a pang ahi hi. Nihna ah tua Jesu Khrist sisan in ah a deihna in, nambat nihna ah tua Jesu Khrist sisan in ah eite dik hong tangsak ahihna hong lak hi. A um mite dik hong tangsak. Thukhat in gen lehang, justification ci-in hotkhiatna i ngahna, mawhmaisakna i ngahna pen tua Jesu Khrist pang pana a luangkhia sisan in ah hong lak hi. Tui-in a gennopna leuleu pen sanctification ci-in ah a um mite Khristian nuntakna a siangtho a i nuntakna hong lahna hi. Tua ahih manin ah Jesu sungah diktansakna omin Jesu sungah siangthona zong om hi. Halleluiah. Amah um mite in ah hotkhiatna ngahin, amah um mite pen siangtho in, siangtho to semsem in Jesu Khrist lim le mel a sun semsem dingte i hi hi. Sia Pum Khua Thang in ah a la phuahna, Khrist hoihna kei a hi ta, Khrist siangthona zong kei a ahi ta, a cih theih pen Topa kammal, Jesu sisan le tui a luankhiatna hang ahi hi. Halleluiah. Ei hih zawhna khat zong kihel lo hi. Ei hih theihna khat zong kihel lo hi. Jesu hihna pen a buppi in ah um in ah i san ding ahi hi. I tawpna dingin ah side note ci-in ah hong koih ing in, side note cih tak ciangin ah bangci dia, thulu tawh a kituak lo khat ahih cianga, a hiangah a thupi mahmah khat ahih cianga, tua pen bang hiam cih leh Matthai a lian 8 a neu 20na hi ta leh, Luka a lian 8:58na hi ta leh, Jesu kiangah khat in ah, na nung hong zui ning a cih tak cianga, Jesu in ah bangci hiam cih leh, Jesu in ama kiangah, ngiate in kua nei uh a, vana leng vasate in zong bu a nei uh hi. Ahi hangin mihing Tapa in a lutang ngak nading mun a nei kei hi, a ci hi. Hih tangah nu le pa, u le naute, Jesu in ah amah a zui ding nupa kiangah, ngiate in kua nei uh hi, vana leng vasate in ah bu nei uh hi, ahi zongin ah mihing Tapa in ah a lutang a ngak nading mun nei lo hi, ci. Tua hi leh koi munah a lutang nga hiam? Nang le kei hong hotkhiat nadingin leitungah a lutang ngak nading a nei lo pan singlamteh tungah a lutang nga hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. Leitungah lutang ngak nading a nei lo pan ah singlamteh tungah, Rom mite singlamteh tungah a lutang nga in a um mite adingin hotkhiatna hi. Nang le kei hotkhiatna i ngah nadingin singlamteh tungah a lutang nga hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen.